E voilà, musiɓɓe, siɓɓe kala ko hikkori, men salmini on salminaango Islaam, eɗen inna on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hannde kadi haray meɗen welti tawdeede e mon ɗo, meɗen weltani Koto Dramé qui réalise cette émission et vous qui nous regardez sur Guinéwood TV. Men hewti ɗaɓɓitugol, ɗaɓɓitugol, ɗaɓɓitugol ko duwa kon ɗaɓɓiteede tigi tigi. Ɓay en tini en fow e woni huunde wootere wa kellal alaa ko ɓuri fotude ka aduna ko kellal. Haray men tintidi e woɓɓe goo noddii men, tawi tigi tigi ɓe maapii moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa duuɓi feƴƴuɗi. Ɓe heɓii lekki, ɓe ñawndi, ɓe selli ken. Ɓe tawi non nii, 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 ko ɓuri moƴƴangol ɓe kamɓe kadi ko wonangol sabu woɓɓe goo nawnuɓe waali yo no ñawndoro, kono kamɓe ɓe anndaa, ɓe waawataa ñande be ñande yahugol ɗaɓɓita nawnuɓe mum. Ɓe torii men, ɓe jeeji men, yo men hewtu ka ɓee baabiraaɓe men ɗoo, walluɓe ɓe, wonanɓe ɓe sabu ɓe heɓi lekki, tintiden e maɓɓe, ndaaren woɓɓe goo kadi marɓe neeniraaɓe e baabiraaɓe e nawnuɓe goo ko woni, si tawii Alla muuyee ɓee ɗoo kadi wonana ɓe sabu ɓe heɓa lekki. Haray ko ɗum hewtini men ka Alajji en ɗoo. Alajji en, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyo, naalaa toon? Jam tun, yettude Allah. Eyo, no hayfi moƴƴa? Alhamdulillah. Eyo, haray men tintidii ɓe waawuɗon ñawndugol, Allah waɗi sabu waawuɗon ñawndugol, hari ɓe ronkitii, ɓe waalike ka suudu haa tigi tigi ɓe tindinanii men wo haray mo hewtii ka mon ɗoo heɓay kellal, heɓay aafiya buy. Men tawi menen kadi yo men ar men ndaara. Allah waɗi men ari on tolnii men. Haray on yaafoto ɓay men anndaa si ɗum wowi waɗugol sifu ɗii piiji ɗoo. Way ko ɓuri kon ko golle ɗen ko fii Allah woni ɗon gollirgol. Kono menen, alhamdulillah, miɗen weltii quand même ko tolnuɗen mon kon ka mon ɗoo. Naam. Haray men nanii on ñawnday piiji buy, wano tindinanɓe men ɓen kadi wo alhamdulillahi, hari ɓe sonjike, ɓe hewtii ka mon, ɓe heɓii lekki. Ɓay non mi anndaa si tawi ko ɓen ɗon tun, sifu ɗum ɗon tun ñawndoton, e si tawi no woodi nawnaaje buy ko ñawndoton, haray mi sikki onon vous êtes mieux placé fii yewtugol men ko ñawndoton kon e ko honno ka mon ɗoo woniri. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Haray ko saɗi mon ko tooli, non ko Monsieur honno? Sanusi. Monsieur Sanusi. Diallo. Diallo. Naam. E Koto Dramé, haray auditeur ɓe ɓen, haray men weltanike on. Naam. Men wi on saɗi ko tooli ka place meɗen ɗo. Naam, naam. Haray ko no hollirɗon ni, jamaa on no arde heɓa nafoore moƴƴa. Awa. E ko yowndiri e lekkele ɗen. Awa. Lekkele fina tawa. Awa. Haray ko tibbun nabawi. Awa. E tibbun nabawi on ka arabiya ɗum woni ñawndigal e islamiyankowal. Naam. Jooni non, haray ko piiji dagiiɗi tun woni, ɗum ɗon haray no signifie ko piiji dagiiɗi tun wonaa e gollireede. Hara kadi ko naturel, Naam. ko tawata e effet hay fuu alaa e mum. Naam. E meɗen ñawnda non e nawnaaji buy, men innataa fow. Awa. Kono ko ɓuri ɗuuɗude e nawnaaje ɗen, meɗen ñawnda, hara kadi ko traitugol on tigi. Naam. Haa o serta e mum, wonaa waɗugol calmant. Awa. E so on tigi ari, si ko sago amen, ko no menen men faamiri non, e no men faalira non men yaadirta e on tigi. Naa yo on tigi aru, o holla men ko no o faalira non men yaarata. Par exemple, arugol lanndoo men lekkelun gootum. Men yeeyay go on tigi si ko berɗum o mari, kono men laaɓanay mo non reedu, ƴettugol dose on traite haa moƴƴa, ɗum ɓuri wonde important. Awa, awa. Donc, haray meɗen ñawndude diabète e tension e hémorroïde, ɓuuri yaltoori e ndi yaltataa, woni externe e interne. Naam. Meɗen ñawnda faiblesse sexuelle. Meɗen ñawnda fii ɓen ɓe tawata ko sattiraaɓe fii dewgal, wonande worɓe maa rewɓe, maa hara ko sattiraaɓe ka golleeji mum, hara blocage on ko kala ka ɓe fewti, hara ɓe waawataa resisude. Naam. Si ɓe fodaama, kala ko ɓe haldidi e goɗɗo laatotaako. So wano ɗum ɗon kadi meɗen wona sabu on tigi yalta e muuɗum, o hettoo. Awa, awa. Meɗen ñawnda kadi ɓen wano jiwɓe ɓe jombaaka yanooɓe ni, ka ekkolji, maa kala ka tummbondiraa ɓe yana e ɓe ɗumanno, maa si ɓe seytini, si fawano ɗum ɗon fow no lanndorɗon non, meɗen ñawnda ɗum ɗon fow e bawgal Allah. Naam. Eyi, meɗen wona sabu mum. Naam. Haray ko wano, inchallah. Haray ɗum en ndaari buy si nani ko honto won ɗon tigi tigi, parce que buy si nani ɗon ñawnda ɗii ɗoo fow, haray ɓe hatonƴini e mum tigi tigi, haray ɓe humpete anndugol ko honto tigi tigi ɓe yiitata on. Naam. Naam, haray si ɓe, haray kala faalaaɗo hewtude ka wonɗen ɗoo, ka wonɗen ɗoo ni ko Kalefour Yembeya. Naam. Ka fewndo daral Dammi. Naam. Ka pont o woni ɗon. Naam. Mo no iwri Koza, so ari haa ka pont, o traversay ka senngo nano. Mo no iwri Cité, o traversata ko ka ɲaamo makko ɗon, haray ka opposite, no fewtondiri e pont on. Si mi faami moƴƴa, si ko mo no humpaa ɗoo, yo innu tun ko honto ɓe yeeyata dammi ɗin Yembeya. Yembeya. Sa iwri Koza, sa hewti tun ko ɓe yeeyata ɗon dammi ɗin, sa darike ɗon, en face, sa ndaari, haray tigi tigi ɗon ɗon. Waawata ɲawndaade si a hewtii ɗoo, ɓe laaɓante, ɓe inna men waawete ɲawndugol. Yewton, fotton, gollon, waɗira no ɓe inniri non, ɓe waɗira no haldirɗon non, yi'on nafoore e muuɗum. Haray non ko no ɓe yewtiri non, o tension no sonji jamaa on buy, diabète no sonji jamaa on buy, e wano hémorroïde, ko ko ɓe innata ɓuuri yaltoori, kaa ko ɓuuri cippotoondi, ka façon ɓuuri on ko annduɗon kon fow, haray si on hewtii ɗoo, haray tigi tigi waawoto heɓaade nafooreeji buy. Haray yidditoɗen ɓaawo seeɗa, wano si o ɲawnday wano diabète, parce que wano buy inna ɲawnday diabète, ɲawnday, ɲawnday. Wano onon haray ko honno ɲawndirton, ɓuccanon jamaa on seeɗa? Parce que ɗoo fii attirugol yimɓe ɓen e onon kadi no ɲawndirton non. Parce que si en inni ɲawndagol ni, waalinooɓe duuɓi duuɓi, ɓe yiɗi e ɲawndooɓe buy. Kono buy innay no waawi, buy innay sa hewtii ka an. Kono onon kadi fensitanon yimɓe ɓen seeɗa, ɓe annda awa ko fewndo ɗoo si ɓe faalaa ɲawndagol, ɓe duwa profitugol. Way wano ɗon haray fii diabète on, hino woodi diabète on no mari façonji ɗiɗi, faydi haa tati. Naam. Si tawi woni ko diabète ɓurɗo wonde grave on, on ɗon dose mum on hino ton, konti duwa ƴettude kon. Naam. So waawi naɓidugol ɗum ɗon e régimugol piiji ɗi o haɗa ɲaamugol ɗin, ɗi o duwa rentagol ɗin e mum. Mo waawi hettude cellal makko, o wuura e jam. Naam. Si tawi hawri ko diabète mo tawata on, hara on tigi pikotaako ɲande woo, maa ƴettataa lekki ɲande fow. Kono hara diabète on, si tawi woni o ɗumannike wonde ƴaway haa sonja on tigi. Hara wano yaltugol cukkum bawle no sonji woɓɓe ɓen. Ɗum ɗon kañum kadi dose mum hino ton. Ɓen ɗon meɗen waawi ɓe traitude ɓe sella few. Tawata si ɓe résumi, e yeru ko men happa.